Whether you're looking for shoes for women, men, or children, Joey Shoes offers stylish footwear at low prices for the entire family. 83774720. Jimango duga. Jimango duga. Ameka fertilizer. Jimanga jimango duga maonekane hapo. Baba sekuda mwere. Tiri munzinda wa Blantyre apa ndi pa Upper Stadium apa Kamuzu panja pa Kamuzu Stadium pamene gulu limene likuitcha kuti nzika zokhuzidwa zakonza zionesero zokufuna kuti mwina boma likonze zinthu zina zosiyanasiyana mdziko muno mwa zina zimene akudandaula nkhani ya ma passport, nkhani ya ma driving license, komanso mwina kuti nduna yoona za mdziko azikhale ngoma achoke pa mpando ngati nduna yoona za mdziko ndi mchitetezo mdziko. Ndiye tili pamene patikhala tikukupasiyani momwe zikhale zikuchitika pamenepa. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV. Viva Malawi, viva! Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Ndinofuna ndingayankhulako chinthu pang'ono. Chomwe ndinofuna kuyankhula ndi ma rights a ifeyo, maufulu a ifeyo anthu. Zilipo zinthu zingapo zomwe ndingakuwuzeni pano. Choyambirira, muli ndi ufulu wokhala ndi moyo. Wina wake akafuna kukumenyani, kukuchitani, muli ndi ufulu wodziteteza. Ufulu umenewo ndi ufulu wanu omwe Mulungu anakupatsani. Kachiwiri, muli ndi ufulu oteteza katundu wanu. Kaya ndi malaya anu, kaya ndi za nyumba zanu, zachikwamacho, muli ndi ufulu oteteza zimenezozo. Kuyenereka kumaziteteza. Ufulu umene ndi wochokera kwa Mulungu. Kachitatu, muli ndi ufulu oteteza maufulu ako. Chomwe ndikutanthauza ndi yani? Muli ndi ufulu oti mutha kuyankhula. Tili ndi ufulu oti titha kuyenda. Palibe angatiletse ufulu woyenda. Ndikaufulu anapatsa Mulungu. Viva Malawi, viva! Viva Malawi, viva! Zikamaterefe timakondwa kwambiri. Zikamaterefe timakondwa kwambiri. Akuluakulu, ndifuna ndikuwuzeni chinthu chimodzi. Chinthu chimene ndifuna kukuwuzani nchonena kuti anthu ife tikukhala nzika tili nawo ufulu woyenda pansewu komatu mabata. Section 38 ya constitution ya dziko lino ikutipasa ife mphamvu kuti tikhoza kuyenda pansewu. Apolisi ali pano kutiteteza ifeyo. Ndiye mwaona mmene achulukira, makakanike kutiteteza ifeyo? Mmene achulukirira apolisimu, zingavuta kutiteteza ife? Zikomo kwambiri. Ine ndikunena kuti pavute pasavute, ife lero tikuyenda tikapereke petition. Ngati si choncho, tikhala tikuyimba pano, tikhala tikuyimba kuvina pano, ndekuti ndi one week tili pano. Tingowauza anthu abwerese zakudya kuti tikukanika kunyamuka pa zifukwa zakuti. Ndekuti ngati anthu amene otakwanitsa kuthana ndi zifukwa zimene akutikanikizira kunyamuka, kuzionera pompa. Moto, moto, moto! Osaopa. Inuyo amene mwanyamula ma placard ino ndenzika inuyo. Ma demonstrations nkhale titakhala anthu awiri. Matemu amayambira anthu awiri. Iwo asatiderere ife. Ife tilipo ambiri kuposa mmene akuonekeramo. Koma ife tikupita kwa DC. A DC anativomera kuti tipite kumene. Ehe. Osalola zimene zizi. Ine ndo amene ndikuyambisa, osalola. Ndiyeno chimene chikuchitika lero tichonena kuti nkhani imene tabwerera ndi yamtendere. Sitikufuna tifere kupaka moyo. Munthu wina asakhale ndi mphamvu zoposera lamulo ila. Palibe amene ali oposa malamulo a dziko lino. DJ, osaopa. Nde pamene tikudikira kuti anthu amene akonza zionesero zimenezi, amene akuzitcha kuti Mzika Zokhuzidwa, tinaona kuti panali kusamvana kumene kunabuka pakati pawo, pamene mbali ya apolisi amanena kuti iyayi, anthu amene akonza zionesero zimenezi amafunika kubweretsa pafupifupi anthu 100 kuti awateteze anthu amene wakonza zionesero zimenezi. Nde zikuoneka kuti zionesero zimenezi zachedwerapo, koma malingana ndi amene akonza zimenezi, a Edward Kambanje, akunena kuti iyayi, iwowo ngati saloleza, iwowo ayenda okha kapenapo akakamira pamalo pomwe pano pano pa Upper Stadium. Nde anthu amene akonza zionesero zimenezi akuyenera kunyamuka pano pa Upper Stadium, kapena kuti panja pa Kamuzu Stadium, kupika ku ma offices a DC a mzinda uno kapena boma la Blantyre. Ndiye pano zikuoneka kuti iyayi, anthu amene akuoneka kuti amvanano chimodzi kuti no, iyayi, akhoza kuyenda kukapereka madando awo kwa DC, kwa bwana mkubwa wa boma lino la Blantyre. Ndiye takhalani pompo pa Hanifa TV kuti timvere limodzi, tizitsatire momwe zikhalire mwambo umene. Kuti mafika panali fanzi. Ah. Mina magazi ngadawo. Kodi munthu osatha ntchito timamusunga mu ofesi azitibera ndalama? Kodi boma kumapangidwa haki ngati munthu wamba? Chifukwa chani zikuchitika zoterezi? Ife tikunena kuti nthawi yatani, nthawi yakwana. Pepani, musatikankhe iyayi. Tikufuna anthu aziwe chimene tikufuna tinene. Ulendo wathu tikupita kwa DC. Nkhawa zathu ndizonena kuti mu dziko lopanda passport ife sitingakhalemo, dziko lopanda ma driving license, dziko losowa shuga, dziko losowa zakudya. Kodi dziko limene litizikhala tizichitamo chani? Ife tikunena kuti Amalawi, zindikirani tsopano kuti na mphamvu ina iliyonse ili ndife anthu. Palibe amene angabwera kuzatiyankhulira ngati ife sitiyankhula. Ena musamangotiyang'ana ila inkhondo iyi ndi yatonsefe, kuphatikiziraponso inuyo achitetezo. Muli ndi nkhawa zochuluka koma simungayankhule chifukwa muli mu uniform. Ndikufuna ndinene kuti ifeyo tikuyankhulira inuyo. Ena anunso muli ndi mavuto ochuluka kwambiri, koma mukudziwa mkatikati mwa mtima kuti kupwetekeka kutonsefe. Kalekale timatha kutumiza shuga kumuzi, lero sizikutheka. Tikhala bwanji dziko lopanda ndalamali? Kodi ndalama zakusunga ndi ndani? Tikufuna ife timuziwe. Kodi kumapangidwa hack ndi boma lomwe? Akuti system inapangidwa hack. President ndikubwera poyera kumayankhula zimenezo. Ndikumanena kuti ayiko mama hakazi wakundifunsa ndalama. Ndalama zochuluka kwambiri. Ndiona kuti kwati ndipereke kapena ndisapereke. Iya ivuto tusiwo. Vuto ndi usogoleri. Tili naye president koma tilibe msogoleri. Ndizimene tikunena atu ife. Kuti dziko ili likufunika kuti aliyense azikhala ndi zomuyenereza. Ife sitikuchita mantha. Ife tavomeratu. Kukuyimirira ninu ya Malawi. Mwatituma kuti tiyankhule. Ife zichamunatituma ndizi tikuyankhula. Tangotenga kamwa yanuyo ndikumayuza yathu. Koma sitingakhale mdziko mmene mulibe shuga. Sitingakhale mdziko lopanda driving license. Ukafuna kuyenda uzikamfusa munthu wina ake kunyumba kwake kuti tandilemberani kalata. Tizikamfusa Kalumbo kuti talemba kalata ndikufuna kupita ku South Africa. Ukufuna zizichitika zimenezo? Kodi mtala amene uja mmene wakhalira muja akukhala ku immigration chifukwa chani? Ife tikunena kuti mademo tikamaliza iye kumapezekabe komweko tilowera kusomba. Kenako Mangochi. Kenako uyo Lilongwe. Ife tikunena kuti sitifoka iya. Tili pano kuchita zimenezi. Tili pano kuthamangisa zimenezizi. Palibenso amene angatiopseze iya. Kaya ndikufa tife ndife. Koma tikufuna kuti ineyo mukamaza vota chaka chamawa. Mwaziwe anthu awawa. Asamatinamize iyayo. Nthawi yakwana sopano. Tikufuna apolisi azisamalidwa. Tikufuna ame azisamalidwa. Lonama tatopa nalo ifeyo. Zonamizana tatopa nazo ifeyo. So this time sitilola. Sanga chimodzi nchokuti Amalawi tizizuka ndikumaona. Ife nsapato zimpaka na zitha tikafika ku Mzuzu. Ngati Kalumoyo akakamira kukhala komweko. Nayenso zikhale ng'oma angati akakamira kukhala komweko. Angoziwera kuti ife pansewu sitichoka. Ifeyo sitilola. Ife tikhalabe pansewu. Achoke asachoke. Achoke asachoke. Viva Malawi, viva! Viva Malawi, viva! Tili dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Tili dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Dziko limene lukhala ngati kuti ife mdziko muno tangulipereka kuti dziko tikaliwononga olononga tikalipereka kwa inu wake. Koyamba ulamuliro wa Tonse Alliance shuga kufika pa 3500. Koyamba ulamuliro wa Tonse Alliance chimanga kukwera mpaka kufika 55,000 thumba limodzi. Anthu mdziko muno akuvutika, anthu mdziko muno akusautsika. Timafuna tikupempheni Malawi kuti nthawi yokhala chete yatha, pofunika tidzuke. Tidzuke, tikakhala chete tisayang'anire anthu amodzi aa, koma tiyeni tonse Amalawi, masiyosiyo tonse tiyeni tidzukeni toyika tipulumutse dziko lathu limene padakali pano lili m'manja mwa anthu amene dziko linakuliwononga, limene lilibe ma passport, dziko limene lilibe nkhale driving license. Dziko lino anthu akuzunzika amayi ndi abambo. Dziko lino ndigwirizane ndi amene ayankhula pano kunena kuti ngakhale lili kumene akhale apolisi amene ali mavuto akulu kwambiri ndi boma limeneli la Tonse Alliance. Akuzunzika akanga ndikuti ntchito iyi ndi akapolo pacholamuliro umenewu. Ife Amalawi tikunena kuti keni zikhale ng'oma atule pansi udindo wake achoke, sitikumfuna achoke, sitikuwafuna Kalumuso achoke, sitikuwafuna achoke, ngakhale ambuye akewo achakwera achoke, sitikuwafuna onse achoke, sitikuwafuna chifukwa ndi anthu amene alephera kutumikira Malawi, ndi anthu amene anzunzitsa Malawi kulamulira koyamba kwa Chakwera, anzunzitsa Malawi dziko lonse lino la Malawi. Chimanga. Zikomo kwambiri. Zikomo.